happy. Yun. Yeah! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday sa'yo! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang bati sa'yo! Hindi nyo birthday to. Birthday ni tatay to. Happy birthday! Sa'yo ang inuman. Happy birthday! Naway malasing mo kami. Birthday namin to. Happy birthday. Siso mo naman, takpan yung mukha mo. Nagkukuha ng tayo na loy. Happy birthday. Akin yun, yung chocolate! Anak! Wait, Lola, happy birthday. Chocolate! Anak! Sira mo lang yung Kay Lolo, happy birthday na! Okay na kayo kay Lolo. Kay Lolo, isa-isa! Ian! Happy birthday! Ian, pinakamamahal na pinakabubunsong apo. Kasi, opo. Okay. Di kita nakita, Miguel. Dali na ganyan. Apo ka, di ba? Anak yan. Apo ko ng lolo ko. Iusod mo yung lamesa, ate. Apo na ako, gago. Doon ka. Opo, tanyan. Pagkatapos kay nanay, sa akin tatay naman. Si Seiya, sabi ko kay Seiya. Okay. Lapit ka naman na. Okay, one.